Tondi nami, las hami tu ini. Ala ro namboru on, ibuat hamu nunga mansai las roha nami, ator so piga angka pahompuna. Anggiat ma marhite ari na uli bulan na denggan on, di partangkok ni mata ni ari on, pasahaton nami indahan silaslas, dengke simudurudur, dengke na tio, dengke na mokmok, di atas ni pinggan na hot. Songon hata nami na parjolo, dalan nami martangiang tu Debata, asa ganjang do umur ni namboru on. Boi pabereng-berengonmu, las do rohamu molo leleng do namboru on. Jadi las roha ni namboru on di na boi pabereng-berenghon angka pahompuna, boi na libur magodang, boi na jolo sohot manang marhamulian, asa songon dia imana, i do parsinta. Anggiat ma marhite na hupasahat hami, las ma badanmu dipasupasu tondi nami, hami hulahulamu. Las ma tondimu dipasupasu Amanta Debata. Marudurudur ma hajolmaon tong tu angka ari naeng ro di hamu saluhutna. Jala tio ma parnidaanmu tu angka ari naeng ro. Jala molo songon dia do na tarbaen hami, jadi hamu mohon di hamu. Di baba ma on di atas ni pinggan na hot, dalan nami martangiang tu Debata, asa hot pasupasu ni Tuhan i tu hamu saluhutna. Dapot na talului, jumpa na tajalahi, tarlumobi ma di hamu angka bere nami, rap tu angka pahompu nami saluhutna. Jadi molo songon i pe, songon na tuatua dohonon nami, sititi na ompa, golang-golang ni tonga rahutna. Otik sadia pe na boi tarpasahat hami, raja ni hulahulamu saluhutna tu hamu raja ni boru nami. Dalan nami martangiang tu Debata, asa lehon Debata di hamu godang pasupasuna. Sahat ni solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ma sipanganon on tu hamu raja ni boru nami. Tangiang nami ma tu Debata, sai lehon Debata ma leleng tu mangolu jala sahat ma tu ompu ni na horas. Hita ma molo na jolo tapi kalau Iya, sijalang na jolo na i ma. Jadi tarsongon i ma nuaeng, molo i tulangmu nangkin pitu di siangkangan, dua isi nomor 2, berarti sia tulangmu. Jadi hami selama ingot hamu huhilala, terus terang dohononku, manang na piga hamu na marhasohotan, hita do tulang. Alai mauas hamu. Tangkas do binoto hinapaet ni namboru on di tingki haposonna marburu hamu. Manang na songon dia ngolu ni on, binoto do, manang na songon dia di Medan. Jadi na hudok hami di hamu lae, molo adong angka ulaon di hami tulangmon, asa lam dolngos mudar i, lam tamba marsitandahan hita, asa adong tamba holong. Jadi molo adong do tingki mudar, paksa nami tu sude hamu. Usahahon hamu ma molo adong na ulaon di huta, manang na ulaon di, manang na di Siantar, manang na di dia, molo sian hami tulangmu, molo sahat, alai molo sahat do undangan i, asa lam tangkas tarida namboru on naung dipasupasu Tuhan i. Di adat Batak lae, molo diboan natuatuana age baru tubu tu jabu ni tulangna, pasti diulosi. Apalagi nga balga hamu. Marhite pambahenan nami on, manang na songon dia pe, on dalan nami tu martangiang do tu Tuhan i. Naung do tu Tuhan i, horas hamu di pangarantoan, tamba balga hamu, torop maribur hamu. Asa tamba tong songon dia pe ngolu ni namboru on sogot, asa tong mangolu goar ni namboru on, mangolu goar ni ompunta Raja Ali. Holan diboan pahompuna sada pe marebat-ebat tu jabu ni natuatua. Dibaen tulangna i do parompa ni berena. Dung marpahompu be namborungkon, asa diboan dohot hamu saluhutna tu son. Anggiat pe marhite on di ari na uli di bulan na denggan on, ndang tarpasupasu hamu. Molo songon dia pe annon lae, so tung manjua hamu, Baenon nami do, molo naung magodang pe hamu parompamu, nga iboan sahat tu pahompu on, baen na songon dia pe naung pasahat hami tu pahompu. Holong do na pinangke nami saluhutna. Ndang adong na so holong pinangke nami. I ho namboru. Mauliate ma namboru. Molo hami tung mansai sihol dope roha nami. Alana molo sian bapam na tolu i ompung nami, dua sian siampudan mangolu, sada sian siangkangan, sada ma na sian si nomor dua te. Holan namboru Simanik nama, berarti opat nama hunoan tadi. Jadi tangiang nami tu Debata. Ala ro ho tu tonga ni bagas on. Ndang pola ho tangkep hami dohot do na tolu nami. Alai ala ro ho tu tonga ni bagas on, leleng ma jo ho mangolu. Nunga saur matua ho nian, alai diparsinta-sinta Batak, ingkon marnini nian asa marnono asa lawa, i diparsinta-sinta Batak. I do asa na hot, ndang adong be boi mangempak. I ma i di adat Batak. Jadi pangidoan nami namboru tu Tuhan i, di haroroM on, ba sai pasahathon Debata ma tangiangta, nang pe di na laho mulak hamu, sai Debata ma donganmu, manang na di pardalanan pe, nang pe di pangarantoanmu, manang di dia pe bagasmu, tong ma Debata donganmu, jala Debata ma mamasu-masu hamu tu angka naeng ro. Songon i ma dohot hami angka tulangmu, dohot angka paribanmu, angka anggimu dison. Tong ma Debata mandongani hami asa boi hita pajumpa muse di bagasan las ni roha, sai unang ma di angka unduk ni roha manang adong na hurang suman. Jadi tarsongon i ma hata sian hami, molo songon dia pe pandohan nami dohot pambahenan nami annon dohot naung dipasahat angka damang on nangkin taringot dengke, uli ma roha ni badanmu, uli ma roha ni tondimu. Songon i ma nuaeng. Jadi, pelaksanaan na baru. Mangolu do amongmi, hami ma i. Ate. Mangolu do amongmi, hami ma i. Maranak do i. Maranak do i, hami ma. Da namboru da. Jadi molo tung songon i do namboru, molo ndang pola godang umpasa. Jadi ias ni roha nami ma, jala tangiang nami tu Debata molo diahut ho i, mantap pasu-pasu ma sude pinomparmu, ganjang umurmu. Jadi sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on namboru, manggomgom na uli ma ho, manggomgom na denggan di pinomparmu on, jala leleng ho mangolu pinomparmu on, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tapi hamu ma. Baen boras. Baen boras. Baen. Nah, inang muda. I ma horas jala gabe. Ni surathon ni. Horas. Jadi, di rumah tondim. Borungku do ho. Ate. Di rumah tondim boru hasian da. Jadi, ho mangolu. Asa berengonmu jo angka pinomparmu sahat tu na magodang sude ni on angka pahompumu on ate. Sai dapot ma angka niluanna, jumpa jinalahanna. Horas ma i tu sude. Horas. Jadi ima, molo mangkatahon tu angka berenta on, berenta do, main pokokna. Bertamu ba? Bertamu sude ma bana. Ayo, unang ini ya. Tolu punta na martinodohon. Tepat do tarjou tu raja tau, tu raja i, tu raja i. Ndang adong hea anak dohot boru. Anak dohot boru. Hami do anakna. Tondok ni tulang manak. Hami do. Ndang pola panjang lebar be i. Bere hasian dohot angka boru. Na uli ma tateop di bagasan rohanta. Jadi dison. Songon tulang nangkiningan, adong hupatupa hami ulos na ganjang sitorop rambu, anggiat ma mamasu-masu hami angka tulangmu marhite-hite Amanta Debata. Manimpuli pandohannami tu hamu berenami dohot borunami. Didok natuatua, dibuat ijuk baen rap ni soban. Marbisuk ma hamu, alai marguna ma tu dongan. Uli do pinggan putu, dengganan do pinggan pasu. Arga do hata na uli, alai dumenggan do poda dohot pasupasu. Saonari nga hupasupasu hami hamu, alai Tuhan ma na pasauthon tu badan, lumobi ma tu tondimuna. Sahat solu tinogu tu bontean. Hupasahat hami ulos on, saut ma hamu sahat tu panggabean. Ima tutu. Marsijalang na i. Ai do. Ma, lae da. Molo tung adong pe angka itang na di, horas ma. Jadi ala nunga diboan namboru on pahompu, i do las ni rohanami sama mama. Kalau taat kalian sama bapak dengan mama, pasti Tuhan memberkati, menemani kalian. Walaupun ke mana kalian, pasti sukses di kamu, kalian ikuti. Itulah nasihat kami dari kampung. Ini kampung ini, walaupun itu bahasanya nggak enak, ya udah, maklum lah kalian. Jadi kami berdoa, walaupun ini kami apa, ini karena budaya ulos, budaya Batak. Jadi kami mesankan lagi, kalian adalah orang Batak, harus tahu bahasa Batak, harus belajar. Karena kalau nggak tahu nanti bahasa Batak, berarti kalian sudah keliru, nggak bisa lagi berteman sama Batak. Walaupun kalian di Medan, harus kalian tahu bahasa Batak ya. Jadi harus dipelajari. Jadi hata-hata kami nanti kan nggak tuh sampai hon kan. Jadi molo songon i pe ulos on, ndang apala nilai. Alai molo di budaya Batak harus ingkon adong parhitean. Tondok dua sahat sahat ni solu, sahat tu bontean. Nang tu dia pe mangalangka dohot cita-citamu, Debata ma mangalean jala leleng ma hamu mangolu sahat tu na gabe sogot tangiangkononnami. Jadi pasahat ma. Ribut rengkung satu ya, supaya ada apanya. Oke. Supaya lama dulu. Jadi Ini udah adik bapakmu. Lengkap. Oh, iya. Asa las rohanami, las rohanami. Di rohanami asa pasu-pasu hamu, hami. Nasi kamu rokok dulu. Baru dulu 1000. Baru dulu. Sarupa deh.